Selamat malam. Berikut adalah pernyataan dari Bapak Kepala RW 10 Candraloka terkait terbentuknya komunitas pemuda yang disebut PETIR. Latar belakang terbentuknya PETIR Candraloka berawal dari komunitas pemuda pohon cheri yang mempunyai keresahan yang sama dan untuk memfasilitasi pengembangan dan pemberdayaan generasi muda Candraloka dengan harapan menggali potensi skill dan pengetahuan dengan tetap mengedepankan etika, sigap menjadi garda terakhir terhadap kontribusi sosial di saat warga membutuhkan. Moto, bergerak berdampak berkelanjutan. Arti moto, ada gerakan yang dilakukan untuk memberikan dampak bagi masyarakat yang menjadi sasaran dan akan terus berlanjut sehingga memberikan dampak yang akan selalu diingat. Way